Lord. Hallelujah. Faafetai tele Tama i lenei taeao i lou alofa ma lou agalelei, ua matou alafai fiafia le Atua, ia ua e toe totoina foi le olioli o matou loto, matou te auauna ai ia te oe le Alii. Matou faafetaia lau afio, ua e toe momoli manuia mai le soifua ma le ola o lau fanau. Faafetai tele Tama i lenei taeao i lau faamalologa i o matou tino. Faafetai le Alii e i le malosi fou o te faaopoopo, ia aua le Alii e, ia tiute feagai ai lau fanau i so o se vaega o lenei lalolagi o lo o matou aumau ai. Faafetai tele Tama i lenei taeao, matou toe laulua fesilafai ma lou aiga i luga o peau galugalu o le ea. Viia, viia, viia lava oe i lenei taeao. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i faigamalo e fia, ia aua lo latou galulue ai le Alii e, aua le atinaeina, ia, o atunuu ma malo, aemaise se manuia, ia, o tagatanuu. Faafetai tele i lenei taeao, tapuaiga mau, tama ma tinā matutua, aemaise o le tatalo leoleoa o lau aufaigaluega totofi, ia, aua le feau ma le galuega, ia, o lo o punonou ma galulue ai alo ma tama fanau a Samoa i so o se vaipanoa o lenei lalolagi. Faamanuia i matou uma lenei taeao, ona o Iesu lelei. Amene ma amene. E toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua manuia. Ia, malo foi le olioli i le Alii. Ia, taeao fou, taeao matagofie. Ia, ua tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai le Alii, lea ua tatou savalia, ia, le ogatotonu o lenei vaiaso i lona masina e 11. Ia, e viia ai la le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Faatalofa atu i le tatou aiga i luga o upega tafailagi. Ia, faafetai le Alii i avanoa, faafetai le Atua i lona faaaogaina o i tatou, ia, tatou te fefaasoaai ai i le upu a le Atua, ia, ma tatou fefaamafanafanaai i le upu a le Atua po o afioga mamana a le Atua e tapenaina ma saunia ai tatou, ia, i le aso e toe afio mai ai le Alii ma le Faaola, ia, e toe avatu lana Ekalesia. A ia, faatalofa atu i uo ma paaga, tatou auaunaga, o e pele ma mama e, ia, i lenei foi itu o le auaunaga, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia te outou uma lava i luga o le tatou polokalame i lenei taeao, ia, viia le Atua, ia, i lenei taeao fou. A, ia, o lea ua tatou i ai i le tatou malu taeao faaleagaga, afai o lena ua maea sau malu taeao, tali le sua, ia, ma fai sau tausiga o lenei foi taeao, ia, viia le Atua, ia, lea ua amatalia foi le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV, ia, aua foi se malu taeao faaleagaga, ia, mo lou agaga i lenei foi taeao. A ia, ia, faatalofa atu i susuga i le faifeau ia Tefau, malo le soifua manuia i lenei foi taeao fou. Faatalofa atu foi i tinā o lenei aiga, faafetai, faafetai mo le comment, faafetai foi mo le update. A, faatalofa atu foi ia, i nisi o i latou o lo o faapena ona maimoa mai lenei taeao, ia, ae e le o mafai ona komeni mai. A ia, ia, malo le soifua manuia. O le tatou tusi lena ua e silasila mai luga o screen, ia, ona o lenei foi taeao, ia, o lea sa i ai le fuafuaga e, ia, e aumai se tatou update mai le uso a auauna, ia, Vincent, ia, ae o lo o fai si pisi o le fitafita i lenei foi taimi, ia, lea la a tatou fai mea faasolo i lenei taeao. A ia, faatalofa atu foi ia Upolu ma Savaii, ia, Tutuila ma Manua, malo tele Amerika, faatalofa atu ia Ausetalia, Hawaii, ia, ma so o se vaipanoa o lenei lalolagi, ia, o lo o oo atu ai le savali i lenei taeao, po o le Afioga Paia a le Atua. Faatalofa atu i le tino Keriso. Maimoa mai, ia, tatalo mai, tatalo atu, tatou tulivae i le Atua, ia aua se manuia o Samoa, aemaise o le au paia ma le au faatuatua ina ia tutū faatasi, galulue faatasi, maua le loto gatasi, ia e molimoli ai le finagalo o le Atua ma folafola ai le talalelei i le nofoaga lena ua uma ona atofa e le Atua mo oe ma lou aiga. A ea? Ia, nei la taeao, ua tapenaina e le polokalame se faamalosi mo i tatou, ia, e taputaina ai foi le tatou folauga o lenei aso. O se fesili e mafai ona faatulai, po o le a le mea lea na te na te taitaia lou tagata, po o le a le mea lea na te foulia lou tagata o lo o faapena ona e folau ai i le savaliga ma le tamoega o lo o tatou taufetuli ai, ia, po o a mai foi tatou, lea ua tatou savalia le masina lona 11 o lenei tausaga, ia, ae ua faataoto atu faapena se fesili ina ia taula i ai le tatou faasoa ma le tatou faatalatalanoaga i lenei taeao, o le a le mea lea e taitaia lou tagata? O le a le mea lea e faapena ona ona hunaia oe, a, e te usu i lea taeao, e te usu i lea afiafi, o le fatuaiga tausi, o le valaau a le Atua ua valaauina ai oe, ia, ma so o se mea lava, le a le mea lea na te tuleia oe? A, aleluia. O le nei vaitau ma lenei vaitaimi a o tatou vaavaai foi i le agai mai o o le fetuleni mai o faafitauli, ia, o tala o taua, o misa, o le oge, o faamai, o mafuie, Masalo atonu o le toatele o tagata o lo o fetaomi latou ona o mea o lo o tutupu ma tulai mai i lenei taimi, a. Atonu o lo o taitaia i latou ona o mea o lo o vaavaai ai i luga o upega tafailagi. Atonu o lo o taitaia i latou i le mea o lo o latou faalogologo i ai. Atonu o lo o uunaia i latou ona o o, o, o mala faalenatura ma mea o lo o tutupu, a. Atonu foi o lo o e alala mai lenei taeao ma e faafofoga mai lenei taeao, ia, o lo o taitaia oe i se mea na faia e se tagata ia te oe o lo o faapena ona manua ai lou loto ma, ma, ma maua ai oe i le loto tiga ma le loto le faamagalo, ia, a lea lava la e te E savali lava ma faapena ona le alu ese ma oe, ua le mafai ona e faamagalo i le tagata na faia se mea ia te oe. Atonu o lo o taitaia oe i ni talitonuga le faavaea po o ni mea ua e faalogologo i lenei vaitau ma lenei vaitaimi o lo o agai mai. Atonu o lo o taitaia oe i ni faafitauli tau Faalemafutaga, a, faaleuo, ua le mafai ai ona maua se filemu i lou mafaufau. Ua le mafai ai ona maua se toafimalie ia te oe e te galue ai ma e auauna ai ma e manumaloina ai se agaga mo le Malo o le Atua. A. I lenei la taeao, ia, o le a tatou savalivali malie i lenei taeao, ina ia mafai ona tatou vaavaai po o le a le finagalo o le Atua mo i tatou. Talitonu lenei taeao o se taeao faa Perofetaga mo i tatou. I believe this morning is a prophetic morning for all of us. Pei ona e silasila mai luga o le tatou screen, e le o i ai se tatou autu, ia ona o le tatou polokalame sa tapenaina mo le uso auauna ia Vincent, ia ae manatu, ia o lea ua tatou fai mea faasolo, ia ona o lo o pisi foi le uso ia Vincent. Ia ae le mafai ona tuuina se mea lelei ua totoe e le Atua i lou loto lenei taeao, e tufa ma oe, e faasoa ma oe, ina ia mafai ona maua i tatou le filemu o le Alii, maua i tatou le olioli mai le Alii, ia tatou te galulue ai. E te agai lava la i au fuafuaga ma au polokalame, a ua uma ona fetalai atu le Atua i lou loto e ala i lana upu fetalai. A, viia le Atua. Pei la ona faatulai se fesili i lenei taeao, o le a le mea malosi na e taitaia lou tagata? O le a le mea lena e faapena ona atonu o le toatele o i tatou o lo o taitai e le, e le technology, a, po o lau telefoni, atonu o lau taavale fou lena e ke faapena ona avatua le, le olioli i lou loto, a, tonu o lou fale fou na e te nofo ma e aumau ai o lo o faapena ona avatua le fiafia ia te oe. A o lenei taeao, aua ne i i o tatou taofia se mea ua leai, a, aua ne i e nofonofo i se mea ua leai. Viia le Atua. Ae silasila i ai le tatou tusi lena ua i ai o le Ruta o le mataupu muamua o lona fuaiupu la e e 19 ma le 20 lea la agai atu ai se faamalosi mo i tatou. E ese lava mea a le Agaga Paia. Ah. Ina ia mafai ona o tatou lagonaina le, le fatu o le Atua mo oe lenei taeao. Atonu o lo o e alala mai lenei taeao ma e faafofoga mai lenei taeao, a o lo o fai le mea lenā ma faalavelave ia te oe. O lo o fai le mea lenā ma, ma, ma mea ua poloka ai manuia o le Atua mo oe ma lou aiga. Atonu ua fai le mea lenā ma mea ua e le iloa atu ai le lelei ma le matagofie o le Atua. Atonu o lo o fai le mea lenā ma mea ua e le iloa atu ai faamanuiaga a le Atua o lo o agai mai mo oe ma lou aiga. Ou te fia faitauina la le fuaiupu e 19 ma le 20. Ia, ona tatou fai mea faasolo ai lea. Fai mai lona faitauina. Ua o ane i laua ua oo mai i Peteleema, O lo o ua oo mai foi i Peteleema, ona vevesi lea o le aai uma ia te i laua, ua fai ane i latou, O Naomi ea lenei? A ua fai atu o ia ia te i latou, Aua tou te taua aʻu o Naomi, a ia taua aʻu o Mara, auā ua matuā oona mea ua faia ia te aʻu e leona le malosi o malava. Aleluia. Me ua oo ane i laua i Peteleema, a, ua faapena ona vevesi le aai, a, ona o Naomi ma le tinā lea o Ruta, a, ona o ane lea o i laua fai mai, ua fai atu o ia ia te i latou, o lea la e fetaomi mai le aai. Ona o le tinā lea ua agai atu i, i Moapi, ae fai mai le tala a le tinā, Aua tou te taua aʻu o Mara, auā ua oona mea ua faia e leona le malosi uma lava ia te au. O le a le ata lea e aumai i i mo i tatou? E foliga mai o se tagata ua amata ona, ona, ona solasola, a. E foliga mai o se, o se tagata ua amata ona fuli lona tua ona o se mea ua tupu ia te ia. E foliga mai o se tagata o lo o, o lo o ola i mea tigā. O lo o ola i, i se mea na faia e se tagata ia te ia. A. O le a le ata lea ua aumai mo i tatou i lenei taeao, a o tatou ua e malamalama i le upu a le Atua ma le tala. Ua mavae atu Elimeleka, ua mavae atu ia tane a Ruta ma Orepa, a o lea la ua ola le tinā ma lona loto, ua matuaʻi oona a mea uma. A. Ua taitaina i le maasiasi, ua taitaina i le faalumaina, ua taitaina i le mea lea. Ae fai mai laia o le tala a le tagata lea o Naomi, Aua le toe taua aʻu o Mara, o Naomi, a o Mara, auā ua oona mea uma. Ua faia e le ona le malosi uma lava ia te au. O le tagata ua leai se fiafia. O le tagata ua, ua le iloa le lelei o le Atua. A. Vaivai ai le tagata na, na ola i manuia o le Atua, na vaai le matagofie o le Atua. Ae na ona fetaiai lava ma faafitauli ma mea tiga o le savaliga fai mai loa, aua le toe taua au o Mara. O Naomi, a o Mara, auā ua oona mea uma ua faia e le ona le malosi uma lava ia te au. Ua matuaʻi pogisa le mafaufau o si lomatua. O tagata ua a tatou vaavaai ai, o ai lea ua lea ua i i ai i totonu o le polokalame lea ma le mafaufau o le tinā o Naomi, o lea ua ua ia blame ina le Atua, a o lea ua ia tuuina le Atua i totonu i i ona o mea ua tupu, ua tulai mai lona aiga. Ae ese le matagofie o le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. A. O le manaia ia o le fasiupu na e muamua i le tala a le tinā lea o Naomi mai aua. Nei la taeao, fesoasoani a le polokalame mo i tatou. Aua ne i e taofia se mea ua leai. Leaga o le mea lea lea na taofi e le tinā o Naomi. Ae a tatou vaavaai i le atoaga o le tala ma le upu a le Atua ua tatou faitau, faitau, faitau ai, o le tele o se tapenaga a le Atua mo le soifuaga o Naomi, aemaise foi o le tinā ia Ruta, e pei ona e silafia i le tala. A o le faamalosi la mo i tatou i lenei taeao, aua ne i e faatagaina lou tuanai e taitaiina oe mo lou lumanai. Aleluia. Leaga lea agai le vaega ia e o i Moapi, a ua faapena ona inu le tinā o Naomi i mea oona ma mea tiga. Ua vaai atu, alu atu le toeaina, alu atu ma tamaiti. Vaai atu lava ua leai atu lava nisi. Fai mai loa, aua ne i toe taua ua Mara, o Naomi, a o Mara, auā ua oona mea ua faia e le ona le malosi uma lava ia te au. Ua aua ne i o tatou faatagaina o tatou tuanai e taitaiina i tatou i lo tatou lumanai. Aisea? Leaga e tapunia ai e tatou faamanuiaga a le Atua ua uma ona tapena mo oe mo lou lumanai. A. E i ai lo tatou faamoemoe. E i ai lo tatou faamoemoe i le lumanai. Le a se mea o lo o faasavalia ai o tatou aiga i lenei vaitaimi ma lenei foi vaitau, aua, aua ne i o tatou faatagaina. Don't allow the circumstances of life, don't allow the troubles, everything that surrounds us, don't allow that to block the blessings of God for you and your family. Aua ne i o tatou faatagaina. Aua ne i o tatou faatagaina se mea ua leai se faamoemoe e na te tapunia le polokalame ma faamanuiaga a le Atua mo tatou aiga. Aleluia. Ia, e le toe tau faamatalaina le tala mo oe lenei taeao. La ua e malamalama i le tala, ae pei ona tatou talatalanoa ma faasoa lenei taeao. O lenei taeao se taeao faaperefetaga mo i tatou. Ah, pei ona i ai lenei taeao, ia o lea sa tuu e fai le ma polokalame ma le uso ia Vincent, ia ae ua pisi le uso, ia lea la ua avatu ai se upu mo i tatou lenei taeao. Ia aemaise foi lea ua susu mai le susuga i le faafeagaiga, ia mo le faaauauina o le tatou auaunaga. Lea la uma, aua te popole. Manaia ia o le mea lea i fai mai, e le faatapulaaina i tatou e le Atua ona o le tuanai. God's purpose never limits us because of our past or our past. Ah. E i ai lava le mea lelei ua uma ona tapena e le Atua mo oe. God always have something for you and me. Aua, aua, aua ne i o tatou a faatagaina le tuanai pe faatapulaaina manuia o le Atua ua uma ona tapena mo i tatou. A. Na tatou fananau e i ai lo tatou faamoemoe. Na tatou fananau ua uma ona valaau i tatou e le Atua. E le manaia o le upu a le Atua. Ah, me le toe manatua atu ai le tatou faasoa i le aso ananafi. Stay in God's will. Tumau i le finagalo o le Atua. Aisea? E te manuia ai. E te maua ai le ola. E te saogalemu ai. Ah. Aleluia. O lo o aumai foi la i soifuaga o tagata nei, ma tagata uma lava o le totonu o le Afioga Paia a le Atua. Mea lelei, ni fale aoga ma ni lesona, a, e fale aoga mai ai tatou. Aleluia. A tatou vaavaai la i le fuaiupu e 13, 20 ma le 21, o le mea lea lea e fia faamamafa i lenei taeao, o le, o le, o le talatalanoaga a le tinā lea ma le tinā ia Ruta, le tinā ia Naomi ma le tinā ia Ruta, na faatolu lelei na blame e le, e le tinā le Atua. A, ae silasila fuaiupu 13 fai mai, Ua sili atu loʻu tigā lo ʻoulua ina ua oo mai ia te aʻu le aao o Ieova. Fai mai le fuaiupu e 20 lea sa tatou faitauina, Aua tou te taua aʻu o Naomi, a ia taua aʻu o Mara, auā ua matuā oona mea ua faia ia te aʻu e le ona le malosi uma lava. Faafofoga, fuaiupu la e 21, lea e faatolu ai ona blame e le tinā lea le Atua, fai mai, Na ou alu atu ua tamaoaiga, ua faafoiina mai iaʻu e Ieova, ua mativa. Se a le mea tou te taua aʻu o Naomi, auā ua faatigāina aʻu e Ieova, ua malaia aʻu i le ona le malosi uma lava. The hand of the Lord has gone out against me, verse 13. Verse 20, The Almighty has dealt very bitterly with me. And verse 21, The Almighty has afflicted me. Ah. Matautia, ah. Faatolu le na blame e le tinā lea le Atua. Na ou alu atu o tamaoaiga, ua faafoiina mai aʻu ua mativa, ua faatigāinaina aʻu e Ieova, ua malaia aʻu i le ona le malosi uma lava. A. See, o le tulaga o le tinā lea, po o le condition o le tinā lea o Naomi, o lea ua ia tuuai fua le Atua. A. Amene. Ae le fai atu le Atua e o i Moapi. E le i fai atu le Atua e tuu Peteleema ae o i Moapi. E le faamata e faapena i tatou. Pule lava tatou i tatou mea e fai ae e mu loa le lima te i ua ese le tatalo e tatalo ai i le Atua. Le Atua aisea? Le Atua o le a le mea ua e fai ai le mea lea i lou aiga? A, le Atua o le a le mea ua ua oo mai ai nei puapuaga ia te au ma lou aiga? Aua. Aua ne i o tatou tuaifua le Atua i se mea tatou te faia. E vaai ai i le tala a le Afioga Paia a le Atua, o lea e talatalanoa atu Ruta, le tagata o lo o mulimulitai i lona loto ma le tagata la e moni lona alofa ia te ia, ae fai mai, Lau fanau e, ua sili atu loʻu tigā lo oulua ina ua oo mai ia te aʻu le aao o Ieova. Ia le augani atu a si teine o Ruta a. Ia ke mina loko e foʻi o Repa. Pei a o Repa se Amerika Samoa. Ia, ua oo mai i le aai ae fai mai, aua, aua tou te taua aʻu o Naomi. A o Mara, auā ua oona mea ua faia e le ona le malosi uma lava ia te au. Faaauau malaga e fai atu foi Ruta ae fai mai, Na ou alu atu o tamaoaiga ua faafoeina mai aʻu ua mativa. Se a le mea tou te taua ai aʻu o Naomi, auā ua faatigāina aʻu e le Atua. Ua malaia aʻu i le ona le malosi uma lava. A, māgaia ia o le mea lea. Like I said this morning, this morning is a prophetic morning for all of us. Never, never blame God. Aua, aua, aua ne i o tatou fesiligia le mana o le Atua. Amene. Pe oo mai le tofotofoga, pe oo mai le faanoanoa, pe oo mai le oge i lou aiga, aua, aua, aua ne i o tatou fesiligia le mana o le Atua. A. Ia le Alii. Ia, le la uma ua le fetaui ma tatou taimi. Aisea? Leaga o le Atua lea gake a. Pei ona tatou faasoa i le isi taeao. O le Atua lea e nofo le foeuli, e gake foulia lo tatou sa, e gake kapikenia lo tatou sa. A turn ala e le Atua le itu tauagavale, tatou o uma le itu tauagavale. A turn e le Atua le itu taumatau, tatou o uma le itu taumatau. Ah. Ae le o le fai o mea tatou te loto ai, ae uma ane fai mai, Le Atua, aisea le mea ua e aumaia ai au ma lou aiga i i? Le Atua, aisea le mea ua matua ua le mafai ona matou handle ina nei mea le Atua? Ah. O lena e tuitui atu le Atua i le faitotoa o lou loto i lenei taeao. Aua, aua ne i o tatou fesiligia le mana o le Atua. A tele ni tatou tatalo, talo faafetai i le Atua. A oo mai le oge, faafetai i le Atua. Aisea? Leaga e aoaoina mai ai tatou. A oo mai le faanoanoa ia te i tatou, faafetai i le Atua. Aisea? Leaga e faamafanafanaina ai tatou. A oo mai le puapuaga, faafetai i le Atua. A oo mai faafitauli, faafetai i le Atua leaga o mea ia, o lea ea e tapenapena ai i tatou ma saunia ai tatou, e faalototeleina i tatou. Ae, mea la lea, aua ne i o tatou fesiligia le mana o le Atua. Regardless of anything, regardless of any circumstances, whatever condition you are in, le a le tulaga lena e te i ai, pe ua matua leai se mea i lau taga, matua gaogaoi'i a, still praise the Lord. Aleluia. Pese i le lelei o le Atua, pese i le matautia o le Atua. Aleluia. O le isi e, ia, e le aafia matagi se faamatalaga, a o le uiga o le tala foi lele, ua oo ai le oti, o lea lava masalo o isi tagata ua ova i le 20 tausaga talu ona maliu sona alo po o sona aiga, a o lea lava e nofonofo ai lava i i. Mea ia o taluaga alu le tama o lenei aiga po o le tiga o lenei aiga ia lea ua faapea ai lava lenei aiga. Listen what you are saying. I faalogo i le mea lea e te tautala i ai. Ha. Aua. Leaga o polokalame ma fuafuaga a le Atua, e le malamalama ai tatou. Aisea? Leaga o le Atua. God is in control. O le Atua lea e nofo i luga o le foeuli, e gake foulia le tatou sa ma ia kapiteniina lo tatou sa. Aleluia. O le isi tagata, 30 tausaga e le i faamagalo ai lona uso. E le i faamagalo ai se tagata na faia se mea sese ia te ia. E le i faamagalo ai se tagata na faia se mea leaga ia te ia. A le nofonofo ai ai i i. A mai oe lenei taeao, e poto le Atua, e malamalama le Atua ia te oe, ia te i tatou uma, mo tatou faafitauli. E silafia e le Atua mea uma, i lona lava taimi e sau ai le Atua e faafeiloai ia te oe ma lou aiga. Amene. Aua ne i taitaiina i tatou i mea e tutupu i o tatou siosiomaga. Aua ne i fetaomi i tatou ona o mea o lea ua tulai mai ma mea o lo o tutupu mai lenei vaitau ma lenei soifuaga o lo o tatou i ai. A ea. E tatau ona, e tatau ona tatou malamalama o mea uma lava e le gata o le tuanai, o le taimi nei ma le lumanai, Ua uma ona faamau e le Iesu i luga o le satauro. Ma e a le malelega a Iesu i luga o le satauro? Ua maea, ua taunuu. O lau faamalologa, ua uma ona fai e Iesu i luga o le satauro. O tatou manaoga ma mea tatou te matitiva ai, ua uma ona faamau e Iesu i luga o le satauro. Mea uma. E a le ituaiga mea Ua uma ona faamauina Iesu i luga o le satauro mo tatou. Manumalo lea ua i o tatou lima. O le manumalo lea ua ia te i tatou. Aisea? Ua uma. Ua tatou manumalo aʻiaʻi ona o le manumalo ua uma ona tapenaina e Keriso mo i tatou. Ah. So don't be driven by all of this. Ah, aua ne i taitaiina i tatou i se mea sese, po o se mea malosi o lo o tulai mai, po o se mea na faia e se tagata ia te oe, po o se mea ua e le fiafia ai. Amene. Se o le isi tagata e oo ai le mea e tupu i totonu o lona aiga, e alu atu lava i le galuega e sau ai i totonu o le galuega a le Atua, e alu ai i le mea la e galue ai, ua taʻitaʻi atu ai lava i le mea lea e tupu. E vaai i le mea lea e tupu i le tina o Naomi, aua ne i toe taua au o Naomi, a o Mara, auā ua o ona mea ua faia e le ona le malosi uma lava ia te au. See, God is in control. E pule aoao le Atua. O ia o lo o nofo i le ao, o lo o nofo i le uili. E kapiteni lo tatou sa, pau lava le mea e fai e tatou, trusting, ah, talitonu, faatuatua. Amene. That's all we can do. Trust Him. Believe Him. Have faith in Him. Aisea? Leaga o le, o le Atua la e nofo i le uili. Haleluia. A oo i le taimi e uili ai tatou e le Atua i le taimi o kiga, i o tatou i ai taimi o kiga. A oo i le taimi e uili ai tatou e le Atua i le taimi o le faanoanoa, taimi o le faanoanoa. A oo i le taimi e uili ai tatou e le Atua ua tatou sau nonofo i luga o manuia, o le taimi o manuia. Amene. A oo, ua oo foi loa i le taimi ua uili ai tatou e le Atua tatou te o tatou tāla'i, tatou o tatou tāla'i. Ae le na o le o isi ae Facebook isi. Aleluia. Ah. E tatau ona malamalama i tatou o mea uma i le tuanai ua uma ona i luga o le sa tauro. Everything in the past, the present, and the future, it's already sealed on the cross. Amen. Claim your healing. Claim your blessings, the abundance of God for you and your family. Just claim it. Le Atua faafetai i ou manuia. Le Atua faafetai le olioli e te totō i lou loto. Ah. Le Atua faafetai i au meaalofa. Oh, ka se toatele o, o lau whanau, faafetai tama, ese le aulelei o si au whanau. Ese le aulelei o si au toalua. Faafetai le Atua i le malosi. Ah. Aleluia. Manaia ia o le isi tala a le fefine ke maua le fuaiupu e 8, fai mai, O ia oulua, inā fo'i atu ta'itasi le aiga o lona tinā, ia agalelei Ieova iā te oulua, pei ona faia e oulua i e ua oti atoa ma. E le faapena tatou i isi taimi. E tau fesoasoani atu lava le isi tagata ae, ae tau tulei ese atu lava. A o le tagata o la e tapena e le Atua mo oe. See, e le i fulfillina le purpose o Naomi pe ana leai Ruta. Ana leai foi Naomi, e le fulfillina le faamoemoe o le tinā lea o Ruta. E leai la se tagata na faia e le Atua, e leai sona aoga. E aoga oe, e aoga i tatou uma. Aua e te vaai maualalo i le isi tagata. Aisea? Leaga e leai se tagata soifua na faia e le Atua, e leai sona aoga. Ah, e aoga tagata uma. Amen. Ia, le toe fa tatou minute e totoe, ah. Amen. O le isi, ia lea la faauma i le mea lea, e tolu ni vaega sa ou fia talanoa i lenei taeao. Ia lea la faauma i le vaega lona lua, ah. O le vaega lona lua, aua ne i taitaia i tatou ona o se mea ua e faalogo ai, po o se mea ua faailoa mai, o se mea ua e le fiafia i ai. Ah. O le, o le, o le ata o mea ia, o le, o le i totonu i le tala lea ia Ruta tatou talatalanoa i lenei taeao. O le uiga o le tala, like I said this morning, o lou taeao le taeao lenei, o se taeao faaperofetaga mo oe. This morning is your morning, your, your time, your season, Your appointed time, ia atonu e leai ni ou appointment i lenei aso, ia alu o, o lau appointment lea i lenei taeao, o lau appointment ma le Atua. Ah. Fai mai, aua ne i taitaia i tatou ona o se, o se, o se mea sa e faalogo ai, po o se mea ua faailoa mai, e, e oo mai ai le tiga ia te oe. Ia, faataitaiga, a, a faapea nei ua, ua tupu se mea i, ia te au, ona o se mea na faia se tagata ia te au. O taimi uma lava la ou te vaai ai i le tagata lea, e, e always remind of what happened. A, e, e faamanatu mai lava le mea na tupu. E, o se, so se taimi ou te vaai ai ia, ia Rose, a, ia po o Jack, e always reminds me of what happened. A, afai na tiai au e Rose, so se taimi ou te vaai ai ia Rose, e oo mai lava le faamagalo i lou loto. Afai na tiai au e Jack, e oo mai lava le, so se taimi ou te vaai ai ia Jack, ia, e oo mai lava le le fiafia i lou loto. A lua fetau i le shopping centre, e te savali atu lava pasi. A, ua leai se faamagalo. You're holding on to something. O lo o e taofi se mea ua, ua leai se faamoemoe. Pei o le, o le ata lena lea e tau avatu i lenei taeao, ina ia mafai e tatou ona taitaiina i tatou e le Agaga Paia o le Atua. Nothing else. O le mea e sili ona malosi e tatau ona taitaiina i tatou, o le Agaga Paia o le Atua. Aleluia. Wai o le o so o se mea faapea malosi le, le mafai ona taitaiina i tatou, kai pei la o nai mea ia na ou avatua, e lua lava mea e tupu ai. A e le release ina, ia o le a faaputu ai lava, faaputu ai lava. O le a la le mea e tupu? E blow up. Instead of releasing your pain, your unforgiveness, so what happened, it's going to blow up. Ah. Faapuku, faapuku, faapuku. E vai foi le ia Akara ma, ma Aperamo ma Sarai. Fea atu se koiga e fai mai ia, fea atu se koiga e fai mai ia. Na ona kupu a, ia vai lea i le blow up le na blow up ai. So o se taimi lava la e vaai ai Sarai i se ka moi Samaiti, po o le tinā lea o Akara, e, e rehearse mai lava le mea lea. Aisea? E le o release ina. Ae te iloa, e tatau ona release ona e tatau ona tatou manuia, a, tatau ona tatou manuia. Ia o se faamalosi na lenei taeao, te iloa o lea ua Ua uma le tatou taimi, ia, ae agalelei atu le Atua ia te oe. A, e le i taitai aga uma vaega ia na ou fia talanoa atu ai. E manatu ua faamanuia le Atua i lou loto i lenei taeao. Ua oo atu le upu a le Atua i lou loto ma lou finagalo, ia, aua le tatou folauga i lenei aso. Tama, faafetai i lau upu. Faaperofetaga mo i matou lenei taeao. Faafetai i lau Afioga Paia, faalototeleina i matou, faamaluluina o matou loto. E aumaia le malamalama i o matou mafaufau pogisa. E aveesea mea tiga i o matou tagata. E aveesea mea oona i o matou tagata. Ina ia o matou mafai Na matou vaavaai le Alii i ou manuia ua uma ona e tapenaina mo i matou. Faafetai tele i lenei taeao, faamanuia i lou aiga, faamanuia i le tino Keriso, faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, faamanuia i lau aufaigaluega le Alii e folafola o le talalelei i so o se itu e fia o lenei lalolagi. Ia faapaolo ou aao le Alii i luga o lau fanau i lenei taeao. O ai le Atua o lo o faafofoga mai lenei taeao o lo o i ai se manaoga i lona loto? lou aao fai vavega, pai atu le Atua ia te ia lenei taeao. Manatua foi lenei taeao le Atua le afine ia Hope. Tapena o ia i lona taotoga i le aso a taeao. Tuuina atu ia te oe tama le tina ia Sao ma le tama ia Paulo. Ia i ai le Atua lau faamafanafanaga, faalototeleina i laua tama i mea uma lava le Alii e, matou te lafoai atu ia te oe le afine ia Hope. Ina ia i ai le Atua lou agalelei i lona taotoga. O ai foi o faafofoga mai lenei taeao, maua i gasegase o le tino, faaatoa e lau afio lau faamalologa tama. Faamanuia le Atua ia i le faaauauina o le auaunaga i lenei aso. Faamanuia foi i lau auauna ia o lo o tapenaina le faaauauina o le matou auaunaga ona o lou igoa Iesu matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, momoli atu le faafetai tele aiga i lenei taeao, ia aemaise foi o le tino Keriso, faafetai le alaala mai, faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Ia manatu, ia, se taimi ona maua lea o se fesootaiga ma le uso auauna ia Vincent, ia aua foi se update ia mo i tatou ia i mea o lo o tupu mai i la itu o le kelope, ia po o gasegase o Malo e pei ona i ai. A ia faamanuia tele le Atua ia te oe ma lou aiga i lenei taeao. This is your morning. Just praise God and thank God for His word and His prophetic message for you and me. In Jesus' name, amen.